Fenda tu non ewe jenububu. Ewe gukun zorangang anom doa seri iwarwe. Eirengin agangeri gebira nemen meburuarwe. Awisen toton sebi. Aganzek se rira rekuru. Ewe gukun zorangang a furry methods medicine ewe gebira meburuarwe raureri ebe furry. Tiwer orjek ewe methods. Ebe thoughts ewe rengin esefokun furry. Ewe gebina meburuarwe ra kia tengeni ewe dios me eniweni a fershenifa. Ewe dios esetoni rongrong esepaldongeni kuna. Nupen ewe gebina meburuarwe rairen ewe nengin ewe tirne ya tengeni ewe dios. Ewe nengin aira. O sorat tibis ngaw se dogeri iodek ngeri rovira god. Nga ua iodek ngeri o god no neng. A dogeri rorong ngeri o aban dogeri grey. Non ewe sosoran. Nupan ewe nengin awara enen puluan gebina ewe mungonde sosor. Ewe fefin a keju. Ewe nengin a basa. Pada ka keju. Ewe gebira a semwen. Auri ewe semwerin keiraban. Kewe sose verse dogeri e tikarada. Iwe ngang me sireban. Ewe a dogeri ewe siarwe semwen. Iga adogeri no ngeri o so fos nori warwe mi fakundoa iwe adogeri sire me de bodogeri ferri arbo seri arwe semwen. Iwe ewe fefira aureri o gebira met ewe rengin aureri. Ipo da juri ewe so fos ipo uwe coach aidi fangeri. Iwe ewe gebira ado da wan warwe fidi nun kewe oris mi fakun mutir. Kewe wen wan war kewe oris ratabodobe burin ewe gebira. Iwe gebira a kabongeri buruarwe pan ewe kukunengin. Iwe rase. Ewe so fast a guna ewe gebina a seti on ewe ad. Arong sun purausan ane manwe semwen. Iwa ereni no inu chan angang epo da juri. Iwe ireni met epo feri. Aupwe ereni ewe gebina neimen. Epo fendong eni ewe chan pupu churdan epo du fan fishu. Iwe epo chikarata. Kibira nemen aureriron kiowen rafidi. Ewe so fast a egieki ngang mi pul. Ya egiek nge isemo tutu. Isat tongeni ipo tutu nane wakorik mi pakat. Kibira nemen a fokun song. Feridero so fast aure ebora duraro korik. Ipo diwin sefan ngeni imwewe. Kibira nemen a sefan ngeri iwarwe. Iwe ekeo mwen ranom wan ekeo oris ra kire daurukun warwe. Iwe raureri. Ika ewe so fast eborani och watena nganko po feri. Kasap tongani feri. Pata ko se jak feri ewe kukun metaj a renu. Pata ko se fenda tutu non ewe korik. Iwe kebira nemen a eriwiri warwe warwean ngeri o korik. Iwe a segeri o korik. Ewe korik me fakun pakak ne kepinane man a dolong non ewe korik a tutu tuta. A nengeni pönkewe me jak or kiringawan. Iwe a bal tutu sefan ne me jak chiwan or kiringawan. Iwe a bal tutu me jak chiwan or kewe kiringawan pe. Kewe man raja kotor kepinane man nonan tutu tuta. Tutu tuta. Tutu tuta. Nge me jak chiwan or kewe kiringau me fakun ngau wan inisil. Ewe efisuwan sengoran a ako gati unisen inisil. Nge esetwen war kewe giringau war inisin. Kewe giringau rabaro. Kebira nemen akadon pen kewe pan pejen pan ursen irisin esaptwen war e kewe giringau wan. Ewe giringau abaro achikar. Kewe wan ra aroborop. Rafokun mesej. Kebira nemen amoda ube noro korik amoda dawan warwe. Iwe rasese fengeri iwen oso fosiwe webwe abasan kiri sogeri. Kewen raban fidi. Kebira nemen adudi memoro so fos o abasa an kiri sogeri. Aban weado an keweri fang. Ngewo so fos abasa. Ise dongeni ange ke difang. Esop ngang ewe wawe si am wesemwen. Ewe kot londang a
wisen ewe saro a echigorogeta. Kebira nemen me kyo wan rasa safen ngedi ferue rue. Puruarue me orengin ramasa ewean. Iwe kebira nemen akabongerir a fokure witiri warue nese. Nubura rabakan a buzer. Iwa chikar! Iwe nubuen kebira nemen me buruanwe rabo yodek. Resituer yodek ngeri overios. Pura ese rorong ngerir ese ban kurir. Ra yodek ngeri ogot no neng. Iwe ewe guku nengin aban fidir ne yodek ngeri got no neng. Kebira nemen a yodek ngeri got. Kiri show ngaruk ewe kot nondang. Kiri show pun kawe saro ay wasemun.